инстаграмда, ютубта. Сосын бірінші келген кезде бір досымның ерді, 150 мыңға бастырып берші деп. Сосын жаңа айт деп кетіп қалып едім, екінші күні банияға шақырды мені. Екеуміз осылай қол ұстасып банияға түстік. Шыққасын 100 мың болып қалды банияда шыққасын. Сөйтіп 3-4 күннен кейін мына мейірбек досым енді әңгіме ақшада емес, сыйластықта бауырым, сен бір ауыз айттың. Дүниеде емес бауырым, мына 30 мың теңгені алып досым ренжіп қалып жүр. Келіннің көрімдігі ретінде қара қатынның өнерпаздарының атынан саған рахмет. Тима Нұрдаулетов. Да, рахмет. Все внимание сюда, назарды бергіра аударайық. Жігіттер, қыздар. Сенің мына өнердегі ан жақтағы, мына жақтағы достарыңнан осы ортаға 6 жігіт керек. Бір шеттен бастайық. Мына столдан әрі қарай өтіп кетейік. Ана, ар жақта 2 стол отыр ғой, бұрышта. Солардан біреуін шақырайық. Кім бар? Мына жерден басайықшы, мына столдан. Мен өзім білемін конкретно. Мына жақтан шақырдым, мына жақтан шақырдым. Ал ортаға Талғар. Талғар деген жігіт бар ма? Леха! Шапалақ ортаға, Леха! Леха танцует! Шабалақ Лёхаға! Лёха тамада. Молодец, красавчик. Тоже тамада ма? Не, тамада рөбе бүгін вообще. Так, сені ғанды таптым, бауыр. Мені өлімісің бәсі, ма? Так, ары қарай. Ангел Дәулет. Ангел? Өйтіп, көп алмақы, просто. Рахмет. Ангел дейсін, арақ беріп отырған жоқта. Кім? Монте-Карлос. Келші сен, бауыр. Жоқ, жеке-жән классасы. Билеп. Неге Сабинамын десе? Так, молодец. Үші, және. Кім? Начало Кабдул. Кеттік ортаға. Билеп шығамын! Бұйыра бас. Аман, сен кім болып жүрсіз? Тамада. Тоже тамада. Кім? Қайда Талғар? Қой, өшсі? Салам, басқа. Кім? Штанчик. Здесь да, шабалақ. You know what my with the D-O-E. Smoke weed every day. Рахмет. Кешіресіздер, памперс киіп алған ғой, сосын бар. Так, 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 так. Кім? Олжас, ене тал, сен атың кім? Талғар, кеттік, давай, Талғар. Биле. Сен ауызан ауырам деп айтса емдей көп тұра. Давай, ничего, нахрен, матрешканың қасына тұршы. Да, сенің орнына кім? Олжас! Бір жерінде құрты бар оның. Құда балдардың атына шығатын, анау, жаңа құдалардың атына шығатын, анау, пацанчиктің аты кім? Кеш бауырым сар, шапала соғамыз. Мені жақсан. Музыканың ритмін тыңдасай, чөз-чөз шыға. Так, анау стол, мұна стол
қолдан кетті, анасы қолдан. Енді мен сен дәкеға шақырмап қойын. Лицосы бар, тамадалар керек емес па? Лицосы жоқтар. Кім? Лимон! Лимон! Кет қата! Дәке қажын копировкасы жағынан қысыра копия. Неше болдық жігіттер? Біреу екеу, біреу екеу, үшеу, төртеу, бесеу, бес жарым, алты жарым болып біз, ә? Кім? Құрдан шығасы қосын, ә? Дәкесе? Ана, жоқ, тұрай, жігіт жолдасын алты кім? Алмас. Ол кім негізі? Арт-директор. Не? Төрт ресторанның арт-директоры. Нома? Бай! Чаным, кесей ортаған. Чаным. Чаным, құлым болайын кеш, чаным. Тұрмыстама? Тұрмыстама деп болады. Асамай. Сау болыңыздар. Той қалай болды, жақсы болма тұрмын. Аман есен жетіп алыңыздар. Так, жігіттер, қыздар, жігіттер, ортаға келеміз, ортаға, ортаға. Бір шеттен танысамыз. Стройцаға тұрғылайсыз, стройца. Йоха, стройца. Сен құрсай соңында, не ақыз? Строй, стройца. Ой, ашық, құрға. Кім? Чао, мұны етчі. Йоха, бірін шықтасын. Так, так, Димаға шапалан, жайғасы отырағыз, Дима шапалан. Оңға бұру, солға бұру, атың кім? Дәулет. Дәулет деген дәулет. Сен дәулеттің флешті сияқты соң. Дәулет, сен кім оласын? Диман досы оң. Қай жақтансың? Қосынай, арқалықтан. Қошы келесің, бауыр. Бадырышқа, атың кім? Алмаз. Алмаз, қай жақтан? Тараз. Тараз, төрт ресторан қай жақтан? Төрт жерде. Жоқ, Астанада ма? Астан. Конкрет, қай ресторанда? Бәрін білеміз біз ресторан қазайында. Кім? Сеті Ауэ. Алания. Алания, Сеті. А, о, сен кім а? Адам бәрін ағызды жүрген, сен екен сонда? Алания деген бір, ау-ау. Жындықын алай, сон бастығы ойсын. Құдау ауа, атын кім? Мирас. Нешедесің? 18. Қай жылғысын? 2003. Рахмет атын. Сіз мереке кім боласыз? Братишка? Брат. Сіз қай жылғысыз сонда? 2006-мен шығыр енді. А? Айтсай шығыр? 99. А? 99. Лимон, атын? Алисер. Қай жақтан? Қорғалжын. Қорғалжын. Сен қамада, е? Жоқ. Анасында. Ең жақтан да айтылған, амадан. Тахи Семио. Хуан Карлос. Атыңда? Жуга. Кім? Жуга. Сен азан шақырып болған атың Жуга ма? А? Жүніс. Сөйтіп айтсыз? Сен атаң мен әжен қиялына да кірмейді Жуга деген. Тым жақсы атың Жуга деген. Сен атың? Қауғар. Туга деген. Кемейді ау мысалы? Қай жақтан? Алматыдан. Алматыдан не жұмыс? Диктор болыс деген. Ау? Диктор болыс. Дейтін ба? Барекілді деп сөйлейтін тамадалар, сен дайындайсын ба? Қорғаны жаңын үшін. Так. Аман. Қай жақтан? Тарас. Тиман досы. Тамада. Молодец. Есіміңіз? Олжас. Олжас, база жұрт. Қай жақтан? Шымкен. Шапал сол жүрек ағайында. Шымкенді тамада, е? Әпішін. Молодец, красавчик. Молодец, қан дайындалып кеп. Красавчик, заттыретін тұрсыған есі ма? Құсырайын ет жоқ. Сен атың Леха ма? Лесхан. Сөйті ойтса, Лесхан, Леха. Неге Леха? Тез жатылатын ат қол, Леха. Базар жоқ. Шәмшір деген сияқты ба, е? Чүшін артқа тұрғаныңыздар. Жігіттер, ойшын, үш музыка қоямыз. Құрметті тамадалар, мен авторский ойының қауымыңыздар.
шын айтамын. Мен ұрламаймын. Мен ұрласам вообще. Давно соқпап кететін едім. Итай жақындашы. Так, бірінші. Бірінші бастайтын. Асау. Бірінші бастайтын Дәулет первый танец Қаражарға, второй лезгинка мынаны. Кім алып кетсіш? Алғаныңыздар, кімдікі дау? Кім не қылды? Алғансыз. Бастайтын Дәулет Астанды шапалақ кетті Қаражарға. Шапалақ Дәулет! Красавчик! Көзін жұлып беріп адама деп ойладым. Әрі қарай. Талғат. Талғат. Арасында бір қатын болсын дедіңдер. Ал, Чингенске қатынға шапала соғай қадай. Жаңағы бейін білі шап. Молодец, красавчик. Нағыз досың екен, красавчик, молодец. Өзі не шықса да Чингенттен шығарған, бәрі, Жұмабектің бажасында сол жақтан шыққан жоқ па? Сен белесің ба, мынадан кейін белемейсің ба? А, давай, көрейік кетті. Леха! Біреу кетті. Пока бірінші орында келе жатқан Дәулетпен Олжас шапаласын жай. Дәулетпен Олжас. Әрі қарай дейміз лезгинка бастайтын. Белгілді Алматы. Алматы лезгинка. Е, бұл еркек. Кім бауырым? Былай кішкене тұрасыңыз, бүкіл экран жауып тұрсады ол жақта. Так, лезгинка, кетті. Қалған шабала соқтырады, лезгинка. Лимон жалғастырады, лимон. Аланя. Аланя. Аланя.
ойбай, ойбай. Екі мыңнан кейін толғанлар кішкене осындай болар ма? Дәулет! Ал шапалақ дәулет! Красавчик! Рахмет! Тараздың болашақ вайнерлері, блогерлері, вообще молодец. 2000 несі бар, вайнер бар да? Сен биледің да? Қалғаныңыздар! Шымкентский ауру! Кеп қалмай!
үш протан. 15 мың теңге беріңдерші, шегін жинал. 15 мың теңге беріңдерші, Тиман үш протан. Үш протан. Сен ақша шоу қинау, негізе? Жоқ, қасын, мәлішкі бар ма, 15 мың? Беріңдерші, настойны, 15 мың теңге. Кімде бар, 15 мың? Бауырлары, Тиманның бауырлары. Екі ағасы. Өтірік естімеген дейтір ған жақтар. 15 мың теңге беріңдерші, мәлішкі, кімде бар, жігіттер? Жоқ, просто жаңын заказ берім ой өттім. Ладно, әке бересін. Молодец сен, мұнда жігіт қасатшы. Міне, рахмет әке, Алла разы болсын, бір пиаттың ақшасын бері ой өттім. Алла разы болсын, бері ой өттім. 10 мың теңгені жегіп алған 5 вопрос, ешкімнен санаспаймын, ешкімнен сұрамаймын. Шымкент олжас! Молодцы, спасибо всем. Красавчик. Базажа. Молодец. Сен тойда да осылай чертасын ба, дейін? А? Жоқ, мен. Молодец, мойындағаның өзі ерлі кірсің. Ал, шынайды. Тойда шырин, жаман шырин. Тойда мына жердегі бәрі шырин. Әшім костюм шалбар киетін мына адам. Тез отыр ғой, атай нормально. Ал, 10 мың теңге құтты болсын. Мына 10 мың теңгені анау мынауға бер деп айтпаймын. Достойный, сен бағана 40 мың шаштың, мынау 10 мың біздің өнерпаздан, Астананың өнерпаздарының атынан 10 мың теңге. Шапаласың сен, молодец. Красавчик, былай. Ал, Нұржас, үйленесің ба? Жоқ. Молодец. Тұрмысқа шыққан тойына шақыр ондашы. Алла қаласа, жетек енді тамада болсаң, осындай бол. Молодец. Ұялмай кәдімгі бетсіз емессің бар ғой. Мен бетсізім деп ойлағанмын, сен вообще екі есе. Апа айтыңызшы, иә.